Иджыри зы хьэдис деджэн хьэмэрэ зы хьэдис деджэжын дэ. Къеджэт хьэдисым. День суда, когда неверующие будут брошены в ад, ад попросит еще, и так до тех пор, пока Господь Всемогущий не поставит свою ногу на него. Тогда он спросит и скажет: хватит, хватит. Хьэдисым хьэдисым зи гугъу къищӏу дэ къыхэтхыну дызыхуейр лъакъуэ, лъакъуэ жиӏэр ауэдэ зэрыщыӏэр. Сыт жиӏэр хьэдисым? Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏэр. Жыхьэнэмэм жи, хадзэм хадзэурэ жи зыгуэр. А езыми жиӏэурэ жи, иджыри къыщӏэвгъунуӏэ, иджыри къыхэвдзэнуӏэ жиӏэурэ жи. Мис ауэдурэ жиӏэурэ итӏанэ Аллахь Таалэм жи. Аллахь Таалэм жиӏэм, атӏэ Гӏиззэм и Тхьэм жи. Къаруушхуэ зыбгъэдэлъ лъыр, лъакъуэр хигъэувэнурэ итӏанэ зыр зым жыхэуэжыну жи бгъуэр. Хэуэжыну итӏанэ ирикъуащ, ирикъуащ жиӏэнущ. Мис иджы ирикъуащ жиӏэнущ. Ара хьэдис. Хьэдисыр теухуауэ муттафакъун алейх. Дауэ къикӏыр? А? Тӏуми итщ, тӏуми зэхуэдэу къыщокӏуэ, Бухъарими Муслимими. Жыхьэнэмэм хадзурэ хадз. Жыхьэнэмэм теухуауэ сыт жытӏатэр? Сыт зиӏысыр жыхьэнэмэ? Мафӏэм и цӏэхэм ящыщ зыура? Мафӏэу а къемэт махуэм щыӏэнум и цӏэхэм ящыщ зы жыхьэнэмэр. Абы нэгъуэщӏ цӏэ ӏэджи иӏэ. Абыхэм ящыщу джэхьэнэм жыхуиӏэр, мис ар абы и цӏэура. Ауэ щхьэ фӏаща жыпӏэу щытмэ, езым псалъэм уегупсысу щытмэ, зи и лъэгур кууэ, жыжьэу ехым джэхьэнэмкӏэ йоджэ, куущ жиӏэу. Нэгъуэщӏуи джэхьэнэмэ псалъэм кӏыфӏ, кӏыфӏ къокӏ. Яни тӏум хуэдэу къыбгурыӏуэ хъуну ар, икӏи кууэ ехыу, икӏи кӏыфӏ. Мис абы щхьэ фӏащащ жыпӏэ хъуну. Хадзэнущ, хадзэну. Сыт хадзэну? А? Цӏыхухэмрэ мывэхэмрэ. Кӏуэ, жынхэри а цӏыхухэм хеубыд. А? Ауэдэ жеӏэ Ибн Гьусеймин. Ар къызыхихар Къурӏэным къыщыкӏуа жыхьэнэмэм фыщышынэ, абы и исыпхъэу щытынур цӏыхухэмрэ мывэхэмрэщ жери. Аращи, цӏыхухэмрэ мывэхэмрэ хадзэ, хадзэнущ жыпӏэ хъунущ. Ауэ цӏыху къудейхэр хадзэнур, мывэхэр абы езым илъынущ, жыпӏэми хъунущ. Ауэдэуи пхужыӏэнущ, Алыхьым нэхъ ещӏэщ. Итӏанэ мыбы къикӏыр сыт? Мыбы къикӏыр хадзэнущ. Хашэнуи жиӏэ, ирашэнуи жиӏэ, атӏэ хадзэнущ, хаутӏыпщхьэнущ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр ягъэпудауэ, ягъэпудауэ мис апхуэдэу хадзэнура, хадзэу щытмэ, къагъэлъэпӏакъым, дауикӏ. Аль-Мульк Табарак сурэми хэтщ ар. Зы гуп абы хадзэхукӏэ жи, ар зыхъумэхэр еупщӏынущ. Сыт щхьа мыбы теухуауэ къыфхуэкӏуатэкъым къывжезыӏэн цӏыху, жаӏэу. Мис апхуэдэурэ хадзэрэ жыхьэнэмэми езым иджыри къыщӏэвгъуэну жиӏэущ, иджыри къыщӏэвгъуэну жиӏэу. Мыбы къикӏыу сыт жыхьэнэмэр апщу щытмэ, зи бзэр мыпсалъэ гуэр. Ауэ Аллахь Тэхьэлам и бзэм псалъэми, нэгъуэщӏым и бзэр къигъэтӏылъыфыну хуэдэ хуэдэ къару бгъэдэлъ. Дэри ди бзэр псалъэу дызыщӏар Аллахь Тэхьэлара хуеймэ, мыпсалъэуи дищӏыфыну. Ауэ дыкъэпсуи нэгъуэщӏ зыгуэрым и бзэр псалъэу хуэщӏыну. Мыбдей абыхэм щыщ. Нэгъуэщӏу а къемэт махуэм зи бзэ къэпсэлъэнухэм, мыпсалъэу дэ демысауэ къэпсэлъэнухэм теухуауэ зыгуэр фщӏэжрэ? Лъакъуэ ӏэхэр къэпсэлъэну цӏыхум и фэр, а? Нтӏэ, нтӏэ. Ар икӏи итӏанэ къемэт махуэм къэмыпсалъэми зы гуэрым иту псалъэм папщӏэкӏэ ажалыр къашэнурэ фӏагъэжынущ. Мэлым ещхь. Ар икӏи зы мыс гуэрым иригъэувэ, плъагъурэ? Нтӏэ, ари щыӏэ. Мыкӏэ Аль-Бакъэрэ, Аль Имран мис ахэм теухуауи цӏыхум пшэуэ къыщхьэщытыну жьауэ жиӏэу мис апхуэдэу къакӏуэ. Куэд щыӏэщ. Къурӏэнми мыстыр. Хъумпӏэцӏэджыр псалъэу итӏэ. А? Уэхьэхьей, Сулейман къокӏуэ. Сыщӏэлъадэ щӏыпӏэ жиӏэу. А? طيب. Мис апхуэдэрэ иджырикӏи иджырикӏи жиӏэущ. Ар апхуэдэу щӏыжиӏэр Аллахь Тэхьэлам псалъэ итащ. Из ищӏынущ. Къурӏэнми къыщокӏуэ ар из ищӏынущ жиӏэу. Мис итӏанэ Аллахь Тэхьэлам, Аллахь Тэхьэлэ жиӏэм атӏэ дэ зэрыжысӏауэ къаруушхуэ зыбгъэдэлъым. Лъакъуэр хигъэувэнущ, хигъэувэнущ жиӏэм мис апхуэдэу къокӏуэ. А? Щӏыхигъэувэну сыт? Жэнэтыр къапщу щытмэ, жи. Жэнэтым из мыхъуу щытмэ, Аллахь Тэхьэлам нэгъуэщӏ гуэр къигъэщӏэнурэ иригъэхьэнущ, абы щигъэпсэунущ. Ар и гущӏэгъум щыщ, ар Аллахь Тэхьэлам фӏыгъуэ къыбгъэдэкӏхэм щыщ. Ауэ жыхьэнэмэм теухуауэ нэгъуэщӏ къигъэщӏэну, къигъэщӏу хигъэхьэну, абы нэгъуэщӏ къигъэщӏрэ хигъэхьэу щытмэ, къимылэжьамкӏэ хьэзаб иригъэшэчу къикӏыну. Атӏэ ищӏэну сыт ищӏэну мис мы хьэдисым къыхэщрэ? Абы иужькӏэ жыхьэнэмэм и лъэныкъуитӏыр зыр зым жьэхэуэжу мис апхуэдэу абы нэсынущ. Мис итӏанэ къэтӏ, къэтӏ, мис а псалъэр хьэрыпым ирикъуа, ирикъуа жиӏэнущ абы. Хьэдисым къыхэщым мис а лъакъуэ жиӏэр езы Аллахь Тэхьэлам къызэрезэгъым хуэдэу ди нэгу щӏэдмыгъэхьэхыу, демыгупсысыхыу жыдоӏэ, ауэдэ иӏэщ жыдоӏэри, езым къызэрезэгъыжым хуэдэу. Ар нэкӏу иӏэщ, ӏэ иӏэщ, зэрыжытӏэм хуэдэ къэпсщ. Къыбгурыӏуа? Лъакъуэм теухуауэ зы гуп хигъэхьэнущ, зы гуп хидзэнущ, жаӏэу мис ауэдэ зыпкърызыха щыӏэ, мис а тэӏуил зыщӏхэм. Ауэ дауикӏи хигъэувэнущ жиӏэ псалъэм, хигъэувэнущ жиӏэ псалъэм, адэкӏи мыдэкӏи пхуэмыхьыжыну къокӏ и лъакъуэ дыдэр абдежым дей. Мыкӏэм уаз сыту къыхэпхыным мыбы теухуауэ усакъынра, жыхьэнэмэм ущышынэнура, ауэдиз зи шынагъуагъ, ауэдиз зи кууагъ, ауэдиз зи инагъ. Абы зырикӏи щыхъумакъым къапщу щытмэ. Ар нэгъуэщӏым къыхуагъэхьэзырауэ, дэ нэгъуэщӏу тхуагъэхьэзырауэ дыщӏегупсысынрэ, дэ мыуэдэхьэр щызэхэтхми дей, фӏы дыдэ сэ дэнэу пӏэрэ сыздэщыӏэр, дэнэу пӏэрэ сыкъыздыщӏидзын жыпӏэу уригузэвэн хуейуэра. Аращ Тхьэм жиӏэу щытмэ. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Щыӏэщ, да. Ар-Рафи, да. Да. Дауи, Аллахь Тэхьэлам зыгуэр иӏэту щытмэ, ӏэджэуи къыбгурыӏуэфынущ ар. Сыт щӏиӏэтыр? ӏэджэуи иӏэт цӏыхур. Щхьэусыгъуэ ӏэджи щыӏэщ Аллахь Тэхьэлам уриӏэтыну. Итӏанэ иӏэт жиӏэм, лэжьыгъэхэр иӏэт. Гӏиса алейхьиссэлам иӏэтащ. Пегъэмбар саллаллаху иӏэтри трихьеящ. Мис ауэдэ ӏэджи къыхуихыну. Ар сигу къэкӏыжым, абы ауэди щыӏэщ, ауэ хьэрыфыбзэкӏэ тӏэкӏу шынагъуэт абы мис Алыхьым и цӏэхэр зыгуэр жыпӏэныр. Щыӏэщ ауэдэ ирихьэх жиӏэу. Деплъыжын Алыхьым жиӏэу щытмэ. Цӏыхубзыр ӏэлъэщӏым теухуауэ хуэдэу мыстым, ткӏийм Къурӏэн щеджэм и дей. Къурӏэн щеджэм и дей хамэ щымыту щытмэ, Хамэ цӏыхухъу щымыту щытмэ, ӏэлъэщӏ темылъуи къеджэ хъуну. Ауэ нэхъ ӏэдэбыр, ӏэдэбым щыщ щӏэхъумауэ дахэ цӏыкӏуу тӏысу еджэныр. Ауэ абы щхьэкӏэ еджэ хъунукъым жиӏэу щыӏэ нэмэзым хуэдэкъым ар, е уэрамым къыдэкӏыным хуэдэкъым. Гурыӏуэгъуэ. Тобэм теухуауэ гуэныхьхэр зэщхь псалъэм папщӏэ наркотик зрихьэлӏэу икӏи фадэ ефэу. Фадэм щхьа тобэ къихьыжамэ, мыдрейр ищӏэмэ, дауэ? Гуэныхьхэр зэпыщӏа хуэдэу щытым. Зэщхь жыпӏэурэ? Тӏури хэлъым. Фадэм наркотикым пхузэхэдзыну си гугъэщ апхуэдэу щытмэ. Фадэм теухуауэ тобэ къихьыжамэ, мыдрейри къэнауэра? Дэ Аль-Хафид. Мыстезыхьэх жиӏэр Аль-Хафид жиӏэрэ Аль-Хафид. Зэхэхыгъуей си гугъэкъым сэ апхуэдэу зэхэзэрыхьыну. Мыбы къикӏыр гурыӏуэгъуэ, мыбы къикӏыр гурыӏуэгъуэщи, зым щхьэ къихьыжауэ щытмэ, мыдрейм щхьэ къихьыжа хъу, жиӏэну щхьэху. Е къихьыжыну, е зыщӏигъуэжыну. Тобэм теухуа дбгъэтха шэртхьэр. Сыт? Ар шэртхьэр дбгъэтха абы. Алыхьым щхьэкӏэ къихьыжын хуей, хущӏегъуэжын хуей, имыщӏэжу щигъэтын Ауэдурэ хэлъын хуей. Абы жиӏэну зыхуейр сэ къызэрызгурыӏуамкӏэ, зыр адрейм хыхьэӏэ жиӏэурэ, фадэм теухуауэ къихьыжу щытмэ, Теухуауэ-тӏэ а шэртхьэр Ауэ щигъэтыжам, адэкӏэ имыщӏэжмэ, Къэщӏэгъуейкъым ар. Наркотик ефэр емыфэр езым ищӏэжу къыщӏэкӏын ар тхьэм. Нэмэзым иужь такъэббал Аллахь жари жаӏэм. Ар суннэту щыткъым, дауикӏи, ауэ сахьабэхэм ялэжьауэ къокӏуэ, жызыӏэ яхэтащ жери. Ауэ ар зэзэмызэ. Имам Ахьмэд сэ жысӏэнукъым къезгъажьэу жиӏэрт. Ауэ къызжиӏауэ щытмэ, жэуап естыжынущ жиӏэрт къызжезыӏам. Зыми ауэдэу ткӏийкъым абы и ӏуэхур. Ауэ хабзэ гуэр къыумыгъэжьэн папщӏэкӏэ жумыӏэми ягъэ кӏыну, жаӏауэ щытмэ, жэуапыншэу къыумыгъанэ къыбжезыӏар. Ар гуапагъэм щыщ. Ар щхьэхуэ и ӏуэхур. Абы и гугъу тщӏат. Ар щыхъунур ебгъэсэн мурадуи мис моду зэращӏыр жыпӏэу яжепӏэным зыри хэлъ. Ауэ зэрагъасэу щытмэ, зыхэбныжын хуей. Мыбыкӏи Тхьэм ещӏэри ауэдэу хъунт ар къызэрежьар. Ауэдэу къежьэри къытенахэу тетхэр. Зэрызэханынури Алыхьым ещӏэри мис а къызэрежьам хуэдэ. Жиӏэжын хуей мыракъым къызэрежьар. Мыр зебгъас, зедгъэсэн папщӏэ къежьауэращи, иджы зедгъэсауэ щытмэ, къэдгъэнэж мыр ягъэ кӏын ирикъуа мы сабий цӏыкӏум хуэдэу дызэхэсыну куэдрэ. А? Нэхъ тынш Ари абы ещхь гуэрщ, ари зэзэмызэ зыгуэрым укъеджэрэ щыбгъэщӏагъуэу, зыгуэрым ебгъапщэу, нтӏэ пэж Алыхьым жиӏар дэ жыпӏэу мис ауэдэу жыпӏэныр, ара абы къикӏыр-тӏэ? Абы зыри хэлъ. Ауэ ар хабзэ зыхуэпщӏыжу укъеджэхукӏэ ар жыпӏэу щытмэ, щымыщ къыхэплъхьауэра?